Yesu gusa wonyine tore Yesu nakirisha umuriro aho ngaho muri Mariko kabiri gutangura noneho abantu batoye bazamutse ku nzu batasavurusha bamavuga ngo n'uwe nese gutya tugiye kubatora basanga abantu bagose inzu indani naho buzuye abantu baza bakereza bose bari hanze abantu bari bazana umuntu w'ikirere bamamuza hejuru bagera hejuru barangise batoborera ahantu Yesu yari yicaye barangise bamutegurira haragashinge bashize mu ikoti kakujije amahoro tekore muri kibanza twasuye n'ubusase bikaza bibanishwa
kita nafani. Hadi sitede la fora. Roho Imana ni wake. Komeza ukora ibitangaza. Komeza wiyereka. Kaza. Kura imbere gasohoka. Sasa! Sasa sasa. Roho Imana wake. Mara Imana gazi kuri we. Ategeke kuri we. Ndio izina ryawe Mana. Hari no libasha guhabwa icyubahiro. Imbere gasaba yose n'abafunga. Tena haya masaba mu mwanya. Tuzikubise hasi. Yesu Mwana w'Imana. Yesu Mwana w'Imana. Izina ryawe Mana. Izina ryawe Yesu. Libasha guhabwa icyubahiro. Haleluya. Izina rya Yesu. Tugukomeye amashyi tugushima. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Umuriro wacu cyane. Katutera haleluya. No. Haleluya ngofitira bushamba. Niturangiza. Bwana sifiwe. Turasengera abadamu bane kuko Imana yabwiye ngo hari pepo rihari. Iryo pepo bavomye amazi ahumuka. Bavoma amazi y'ijya kwajya kukaburi. Barangiza barabifanga. Barangiza kuyafanga baravuga ngo bakeneye kuko umuntu umwe mudamu yogenda. Mu buryo bw'abadayimoni ariko mu buryo bw'umwuka biratariha. Haleluya. Ako gacupa kayo muri ayo mazi tugomba kugafata unyine ariko dusenge abadamu batanu bicaye turangiza duhamagara iryo pepo rivira kutuye neza. Kugira ngo tutabara bose. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana kanibase. Haleluya. Abazungu. Ayuba. Masa. Shangina sana. Tuzamuri bikabisa tena. Mungu wako.